Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. Wala haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, sidang jamaah pengajian dalam rangka haul ya. 1 tahun ya. Mudah-mudahan acara ini menjadi asbab lao ri alena almarhum untuk mendapatkan, yarega to makkeda, nalolongeng atajangeng asagenangeng ri laleng kuburuna, dan menjadi rezeki terkhusus buat almarhum. Nasaba iyatu tau matewe sitongenna sangat membutuhkan rezeki. Maladde tu naharapkan pappedalle. Aga rezeki nabutuhkan tau matewe bukan berupa harta, tapi berupa pahala. Iyaro sumberna pahalae mega ladde. Bisa dengan doa, bisa dengan sedekah makanan, bisa dengan bersedekah kiriman bacaan Al-Quran. Jadi, iyaro idi keluargana almarhum, iyakkuragangngi supaya wedding de'na paja tattamba amala'na alena almarhum. Nasaba iyatu tau matewe de'na gaga lalenna makkibua deceng ko alena, kecuali pappedeceng amal jari apurae nasalai wettunna tuo ko lino. Itu yang selalu didapatkan. Makanya, engka dua tellu ibadah iya maladde'e makanja akkegunana lao ri tau mateta. Yang pertama adalah amal jariah. Kega sama malari semua sininna decengnge ipigau iya engkai mannennungeng pahalana namanfaatkan tauwe. Jadi de tu tau makkeda yasengnge amal jariah itu sebenarnya tidak ada batasan, lettu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyatu maladde isappa nasaba iya riasengnge makkasiwiang dena magampangi pannennungeng, tapi iya ku isappai makkeda cicemmi berbuat baik, cicemmi makkibua deceng, tapi pahalana de napaja manennungeng. Itulah orang yang paling beruntung. Termasuk mengalirkan air, itu istilahnya pengadaan sumur bor, itu termasuk. Iya, ko engka masigi biasa nabangun tauwe atau sikola nabangun tauwe atau tempat-tempat yang umum napake tauwe, napake minum, napake majjenne, napake mappepaccing, de napaja lari amala'na tu. Padahal iyaro bungnge cicemmi ike, iyaro sumur bor e cicemmi akkuraga, tapi airnya tidak pernah berhenti. Iya pa nawedding paja malolongeng pahala iyatu tau makkibuangngi iyatu narekko paja napakkeguna tau iyaro waena. Maka airnya itu selalu akan memberi manfaat. Bahkan ko pura napake tau majjenne, sesa wae jenne iyaro mitti okko tanae, kemudian diminum oleh binatang, mancaji passidekkai. No yukko ura ajue, kemudian kayu itu berbuah, itu juga menjadi sedekah. Jadi, iyanatu amala de nengka napettu. Kemudian membangun tempat yang dimanfaatkan, to makkibua onrong iya napakkegunai tauwe, seperti iyanaro makkeda masigi. Tapi sitongenna, saya sering mengatakan, de to tu nakkeda masigi bawang makanja ladde, de. Harus isesuaikan to keadaannya koro kampotta. Misalna ko megani masigi, aja na masigi takkibua. Ya ko megani masigi, misalnya sicawe-cawekanni masigi, makkeda mesika ya bangun masigi, mestinya jangan. Sappaki aga koro kampongnge, marejjing. Sebenarnya kuncinya itu yang penting napake te untuk deceng. Apa iya ko makkibuaki masigi na mega masigi itu juga jadi masalah. Iya. Bahkan memecah jamaah itu bahaya. Nah, makanya wasiatkangi tasappareng utamanya keluarganya alena almarhum dan kita juga semua. Nasaba pasti mate tauwe. Passadia aleta, saya ini baru-baru kaget karena mendapat berita duka dari Bapak Kakanwil Kementerian Agama Provinsi Sulawesi Selatan meninggal di Jakarta baru-baru. Bapak Haji Muhammad Tonang. Iya. Nah, beliau baru saja wafat di Jakarta. Jadi, kematian seperti itu, Bapak Ibu sekalian. Jadi, de' tu gaga yaseng mattajeng. Makanya tapassadiai aleta. Kita semua yang hadir di sini harus siapkan diri. Modala kaminang maraja weddingngi passadia adalah iyanaro na makkedaka engka amala mallaritta. Usahakangngi nengka tau tuli millau doangengngi to mate. Iyanatu ampai tau maupa iyatu engkai wija-wijanna. Tapi sitongenna namo engka wija ko de' nillau doangengngi macilaka toi. Iya, aja na takkada namo 10 anana ko de' gaga millau doangengngi to macilaka ha. Tette'i macilaka. Namo poto ciddi mi ko engka mo millau doangengngi. Bahkan engka tau de' gaga anakna, tapi de' napaja keluarganya, sahabatnya mendoakan. Iyanatu tau maupa. Iyanatu ampai tu makkeda tau panrita, taro ko passengareng. Istilahnya taro ko passengareng, usahakangngi sappa ko laleng natuli ningerrang madeceng ko tauwe. Aja natuli sigariggi misinna tauwe ko naiteppu asengnge. Pa engka tau makkotu naiteppu asengnge nasa, ai, iya ko iya tu. Ah, itu manu ladda. Ah, kalau selalu dirindukan, ingerra pappedecenna itu luar biasa. Makanya itu tauwe tuwe mannennungeng, yakni orang yang selalu dikenang. Iyanatu nengka makkeda, iyatu silaturahmi, ipasisumpung assisumpungeng lolo, ipappalampe sunge, manjangkan umur. Dua maknana tu. Engka makkeda ipalamperi umuru'na, itambai memettui umuru'na. Engka to makkeda de, namo mate, buru'ni buku-bukunna, tapi de napaja narampe tauwe. Iyanatu tau mate ni nekia tuo mopi. Termasuk iyatu masih yaseng tau mate nekia tuo mopi nasaba amala'na jokka, tau mabbangung masigi'e, tau mabbangung sikolae, tau mabbangung panti asuhangnge, iyaro napada ro tau engkae nasaba mate ni nekia jalang mopi amala'na. Nasaba iyatu yasengnge tau tuo narekko jalangngi ibadana. Iyako de najalang, ai tau mate mani iyatu. Makanya tu tau matinro yasengngi tau mate. Yang begitu. Makanya manfaatkan. Iya, tapakkeguna tongengngi. Jadi usahakangngi selama hidup ini, tasapparengngi laleng pekku carana nengka deceng ipigau, de napettu. Iya, pa iya ko tairennuangeng, makkeda gurutta, itu istilah orang tua juga dulu. Wija-wijammu murennuang buta ciwali ko. Tauleang murennuang buta rapa ko. Ayo, kan makkiro, bettuangenna aga maknana. Iya ko anakmu murennuang belum tentu toni ngerakko. Iya palai ko tauwe mani aga senna murennuang, sabarano. Apa iya kene tissengngi maga sijakna nallupai kita ko to mate, na de gaga tau ijampangi. Kene rissengngi makkeda maga sijakna nallupai kita tauwe ko to mate. Itu. Jadi itu kuncinya. Sappani, taroni passengareng. Pekku carana nasenga-senga madecengi tauwe. Kemudian, makkedaka onna akkibuaki amala. Kemudian, de toje tu na iyokko agamae manessamo. Nggak apa-apa, insya Allah, mudah-mudahan hujan berkah. Allahumma shalli ala Muhammad. Iya, ko nakennaki wae bosi, berdoa. Air hujan itu adalah air berkah. Iya. Wae barakka. Engka tu paddoangenna. Allahumma sayyiban nafi'an. Iya. Iya, itu baca ko nakennaki wae bosi supaya de nancaji lasa. Iya. Tapi justru memberikan obat. Iya. Bahkan itu memberikan barakah. Tapi baca, "Allahumma sayyiban nafi'an." Iya. Itu doa supaya kalau kita kena air hujan, insya Allah. Iya. Kemudian saya lanjutkan. Iya. Nah, bolokasi ki paling monri. Saya lanjutkan. Jadi, iyaro na makkeda amala. Kemudian, engka to tu ko kehidupannya makkeda ka onna, kelebihannya kita dalam Islam, nasaba iya tu alam kubur, tennia pa alam akhirat. Kita paham ya? Jadi sepakat seluruh ulama, massamaturu sininna tau panrita, makkeda iya tu alam kubur bukan alam akhirat. Jadi iya pa naiyaseng alam akhirat narekko kama i lino. Jadi itu anunya. Jadi komeki misseng kada kega yaseng kan alam dunia, alam kubur, kemudian disebut juga alam barzah, nappa alam akhirat. Nah, iyaro alam akhirat, iya pa naengka yaseng alam akhirat, itu ketika kebangkitan setelah terjadinya kiamat. Jadi purapi kama lino, nappa ibangkitkan tauwe, nappa yaseng alam akhirat. Selama de nakama lino, maka istilah yang dipakai itu disebut dengan alam kubur. Ya, ko kui kiburu'e. Jadi pahalanya terus, iya kokkoni alam akhirat de nagaga lalenna. Al yauma la yanfa'ul malu wal banun. Di hari di mana tidak bisa memberi manfaat harta dan anak, ndak bisa. Keluarga ndak bisa. Jaji berdikari mani tauwe. De nagaga yaseng makkeda dega situlung. Pada alena mani newai. Anu cedde'e to siladda sappai pekkui carana. Ya, hal sedikit itu sangat bermanfaat untuk kita bettonganna. Amala cedde maladda nabutuhkan tauwe. Makanya hari itu tidak ada indo ambo degaga yaseng situlung. Dega sijampangi. Karena juga tidak bisa memberi manfaat. Tapi selama ko alam kubur itu tidak. Nasaba tania pa alam akhirat. Nah, makanya iya kokko mopi kiburu'e tauwe, aja tappettu millau dongeng. Iya, aja tappettu kiringengi pahala. Baru, berupa sadaka, iya ko engka gaga ingerrangi, nengka gaga yanre. Bacangi Fatihah. Suratul Fatihah kita bacakan untuk niatkan pahalanya. Kemudian bacakan surah Al-Ikhlas. Itu namanya kiriman pahala bacaan Al-Quran. Jadi, tania Quran ikiringengi. Tania Fatihah ikiringengi. Tapi appalanna suratul Fatihah ikiringengi. Pamega tu tau salah paham. Nakkada iya tu suratul Fatihah degaga ayatna bicarai tentang tau matewe. Tau tuo manemmi. Degaga ayat ko Fatihah ka baca bicara to matewe ka. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sininna pappujiang kamanengi pangolo lokko Puang mappunnangi sininna alangnge. Arrahmanir Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, Puang mappunnangi esso kiama. Iyyaka na'budu, idi'mi Puang usompo, wa iyyaka nasta'in, idi toi Puang ri millau tulung. Ihdinas siratal mustaqim. Tajellokanga pola laleng masagena naiya laleng malempu'e. Siratal ladzina an'amta alaihim, lalenna tau mabalengnge pappedalle. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, tania lalenna tau baccene orang yang kau sesatkan. Ide tu gaga lokko tau matewe, narekko bettuangenna yang kita mau kirimkan bukan artinya Al-Quran. Tania bettuangenna, tapi pahalana. Tassiddi hurupu okkui lalenna Korangnge itu 10 hasanat. 10 appalanna tacciddi hurupu. Makkedami bang alif lam mim itu sudah 30. Iya, 30 memang ni appalanna. Ah, iyanaro pahala melo ikiringangi tau matewe, yampai ku ibacangi Fatihah, ibacangi surah Al-Ikhlas, ibacangi tahlilan, ibacangi patemmakangi Korang, atau dibacakan surah Yasin, pahalanya itu semua yang dikirimkan ke orang yang meninggal. Nah, iyaro. Jadi, appalanna mitu lettu, tania baca Koranna. Iya, apa iya baca Koran itu, bacaan Al-Quran itu juga didapatkan oleh orang yang membacanya. Mega apa tu tau makkeda iya namate na tau de na gaga gunana. Tidak bisa orang lain mendapatkan kebaikan karena kita yang melakukan. Oh, tidak. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan kepada kita. Nappagguruangan Nabitta, bahkan doa kepada orang yang meninggal. Allahummaghfirlil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Manessa. Makkatobbai Nabitta, nabaca iyaro. Makanya Imam Syafi'i makkada waji ibaca iyatu narekko to makkatobba. Iya nengka khatib Jumat tidak membaca doa itu, maka khutbahnya tidak sah. Iya. De nassa katobbana. Jadi itu onro pentingna. Nasaba iyanaro paddoangeng nassikeddangi tau matewe kasi. Jamaah muslimat dan seluruh jamaah yang hadir, upasengi aja tamatinro ko de tassidekka iya paddoangeng. Pasengi. Duang rupa nappaseng tau panritae, aja mulola ri lebo'na iya tanaewe narekko de mupura sidekkai manengngi sininna selleng. Aja mumatinro narekko de napura musidekkai maneng sininna selleng. Kega yasengnge sidekkai, de to naparellu makkeda massumbang iniakeng untuk de. Cukup membaca Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Iyanatu yaseng isidekkai sininna tau mateppa aroane makkunrai, sininna selleng aroane makkunrai, mappamula iya tuwoe gangka sininna iya matewe. Mappamulai umma selleng pammulangnge matewe lettu iya essoewe, kita sedekahi dengan doa kepada Allah. Iyanatu tau liwe eganna appalanna. Iya. Aja tacapa iyaro, tasakamai makkada kui baca ero. Tongeng maponcomi, tapi itu luar biasa. Siaga eganna selleng okko lebo'na tanae, iyanatu illau doang okko olona Puang Allah Ta'ala. Makanya tu idi sellengnge saling mendoakan. Iya. Iya pa maderri upodatta makkeda, assempajang, iyako sempajang issa, biasa podangi mangero. Iyako sempajang issa tabaca, iko de tulle pe pattentukangi makkeda lima wettu sempajang. Usahakanni khusus dua waktu saja. Iya mupura massempajang subuh bacai. Pura massempajang issa bacai. Iya, tabaca iya. Jadi bahkan ada istighfar itu bisa kita, "Astaghfirullahalazim li wa li walidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li masyaikhina wa li ikhwanina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat." Iya. Tapalamu ero? Deni apa lah tadi? Iya. Jadi istighfarkan. Astaghfirullahal azim li wa li walidayya. Aleta sibawa kedua indo ambo'ta. Iya. Jadi wa li ashabi, denia sahabatta. Iya. Wa li jami'il muslimina wal muslimat itu juga dimasukkan. Ya. Tapi ko dena iyaro makkeda mabekko sedding iyaro stas istighfarna, akkeda banni, "Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat." Bahkan di tarekat kita diajarkan, ya tu ko tarekat ya pagguruang tu, na pagguruang tau panrita ya pattarekat. Makkeda ya ko to melo matinro ibaca i Fatihah akkeppa. Iya. Siseng ibaca lokko nabitta dan seluruh nabi dan rasul. Jadi, ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ila jami'il anbiya'i wal mursalin was syuhada'i was sholihin wal malaikatil muqarrabin. Al-Fatihah. Kemudian yang kedua, wa ila ummi wa abi, indo'ta siba ambo'ta, nappikiring Fatihah. Kemudian yang ketiga, walil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Itu yang keempat. Jadi, engka to napatamai alena. Iya. Jadi, napacangi Fatihah alena. Wa ala nafsi wa ruhi wa jasadi. Kemudian dia bacakan Fatihah. Iya. Jadi, empat kali itu. Jadi, kemudian makanya ko itu nakkeda aja matinro ko de mupatemma i Korangnge. Itu semua. Jangan tidur kalau belum membaca 1000 ayat di dalam Al-Quran. Kan denro le baca 1000 ayat to. Iya. Ko de tulle baca 1000 ayat, baca Alhakumut Takasur. Nah, itu Alhakumut Takasur naseng Nabitta, sekali membaca sebelum tidur itu sama dengan membaca 1000 ayat di dalam Al-Quran. Nah, iya. Iya tosi tu ko makkedai jangan tidur sebelum melaksanakan ibadah umrah. Iyanatu nibaca kapitu, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Apa iya tu nabaca te ko mattawafa ini. Makanya orang yang melaksanakan ibadah umrah iya tu nabaca. Makanya ku ibaca kapitu iyaro nasaba tawaf itu kan tujuh kali, makanya dianggap bahwa itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Iya. Jadi matinro, memi matinro, tena melaksanakan ibadah. Illau toni syafaat. Aja ta matinro ko de to yakin nalolongeng syafaatna nabitta. Kegana syafaatna nabitta? Iyanatu nibaca salawat Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim. Itu yang dibaca. Kenapa? Nasaba supaya lolongeng syafaat. Nah, makkiro. Nappa iyaro pura salawat ni, usahakangngi na mega salawat tellokko nabitta. Makkeda to pandita pahakikie, iya ko mega mopi bicara linomu naiya salawatmu, depa na maladde mupoji nabitta. Tapi iya pa na mannessa pappojimmu lao ri nabitta, narekko megani salawatmu naiya bicara linomu. Na iya ko tabaca 10.000 salawat, Bu, gennani. Insyaallah. Na de to nadapi 10.000 nenna takapa siesso. Gitu. Gitu. De to, iya ko de to nadapi 10.000 nenna ta, sagennani 10.000 salawat ta. Magampang. Apa iya tu salawat, ko salawat Jibril ibaca tu, 10 mi siddi menne na sisebbu. 11 menne tu sisebbu. 11 menne. Sisebbu ni tu. Jadi, yako tulle bacai sisebbu yolona loro, sisebbu monrinna loro, sisebbu yolona assara, sisebbu monrinna assara, sisebbu yolona mangaribi, sisebbu monrinna mangaribi, sisebbu yolona issa, sisebbu monrinna issa, sisebbu to yolona subuh, sisebbu to monrinna subuh. Na, de nana, makurani gosipna, na maega malana. Kan makanja mo iyaro kan magampang mo ibaca, sallallahu ala Muhammad. Aja tona ni lagoreng, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Nanti lama kelamaan itu lari masuk, dena ne saliweng, lari tamai. Iya ko lari tamai itu lari noyo koe. Iya na massalawa ilalang na dena kedo timue. Jadi lari tama tu sendiri. Iya, iya niko to magguru mopa, isaliweng mopi tu. Tuli bacani matteru. Iyanaro riaseng zikir bil lisan. Tapi engka zikir bil qalb. Ilalengi monro, dena mabbicara mo, tapi massikkiro ki ilalengi. Makkeda cocok ga? Cocok. Tergantung narekko marepa ni tabaca, lari tama tu. Iya, iya mi ko dena marepa ko ibaca makkeda, gangka kada 100 mi, 200 mi, de. Dibaca, diamalkan, lari tama tu sendiri, akan masuk dengan sendirinya di sini. Iya. Jadi khususkan kalbu supaya, bahkan ada ulama itu yang bergerak, bergerak di sini. Kalau itu berzikir, sampai bajunya itu kelihatan bergerak begini. Itu karena zikir. Dan itu banyak terjadi. Kecuali orang yang tidak mengamalkan memang tidak menemukan. Di ulama-ulama kita dulu itu tahu. Iyanatu nakkeda, namo mabbicara de to naleppa sikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala. Nah, itu. Karena itu kelebihan hatie bisa merasakan, bisa juga berzikir. Iya mi ko kui lisanne maderri cakkaruddu te ko najamai. Iya. Maderri nappa kedua maccanne bilang-pilana na taddenna. Jadi tidak, tapi tidak masalah, penting sudah berzikir. Iya. Jadi itu yang kita anukan. Iyanatu nakkeda de nasukku teppana siddi selleng, narekko de nayasei pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Jadi usahakan memposisikan kasih sayang cinta kepada Rasul itu lebih tinggi dibanding yang lainnya. Salah satu pemaknaannya makkeda iya ko lebih mega bicara linomu, naiya salawatmu berarti depa memposisikan Nabitta sebagai orang yang paling engkau cintai. Nah, apa iya tu ko maladde ipoji te kan toli pau. Ko engka tau maladde napoji, calon bupati ki maladde napoji, boh de napaja napau. Calon, pokokna begitu. Calon manittu maladde napoji, wah, de napaja. Iya. Jadi itu anunya. Sama ji dengan anu, Bu. Sama ji dengan ayat. Sama ji dengan surah. Pada-pada main ada ayat siba surah. Ko engka surah poji ladde tu. Maderri ko tudang-tudang, tapi baca iyaro. Padahal makamoi ga sura leangnge. Nah, jadi orang yang ketika cinta sesuatu itu akan muncul dengan sendirinya. Nah, iya ko atina massikiri, insya Allah. Dena naleppa. Iya. Jadi awali dulu dengan zikir lisan. Iya. Dua tu baca salawat siba istighfar. Iya. Cuma memang istighfar e deni rulle ko tuli sayyidul istighfar. Nasaba kan iyaro nabitta makkeda yasengngi sayyidul anbiya. Jadi sininna ihadiahkangngi lokko alena itu menggunakan kalimat sayyid. Jadi sayyidul anbiya yalengngi esso, makanya makkeda sayyidul ayyam hari Jumat. Nasaba hari yang dihadiahkan kepada sayyidul anbiya maka disebut sayyidul ayyam. Nappa istighfar yang dihadiahkan kepada sayyidul anbiya juga disebut sayyidul istighfar. Nah, itu makanya hadiah-hadiah kepada Rasul itu luar biasa. Iya. Jadi, ini rumah malah diharapkan, mudah-mudahan almarhum ini mendapatkan syafaatnya Rasulullah. Apa iya tu ko laleng kuburu engka napaccalang. Engka narampe alena gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng. Engka tu ko caramana makkeda, paccalla kuburu kaminang maladde'e patassele-selengngi tau matewe, iyanaritu atassele-selengenna mitai amala'na de nagenna napake lettu ri suruga, na de'to gaga lalenna rewe'. Aja na tau matewe yala dasar, idi na male dasar alewe. Ko to okko Juppandang na to melo lao Jakarta, na tokko na Juppandang bandarae. Meloki lao Jakarta, de'pa nagenna bokong. De' nagenna modala to me rewe' de' to na cocok. Magani kira-kira ko makkiro, tanna to tajeng mi kirimang. Iya to, to tajeng kirimang. Na to gaje tau isalai de' na me makkiring. Iya, de' maringerrang, makko lebba tu tau matewe ri laleng kuburu. Melo i lesso ri monri de' topa na cocok, nasaba de'pa na kama lino. Tapi nitai amala'na de' nagenna. Melo i rewe' lokko lino massumbangengngi waramparanna, de' tona na cocok rewe'. Anak-anak nasengngi salai de' gaga millau doa, de' gaga massumbang. Iya. Jadi parellu ki okkoni, parellu patika ki. Aja na wija-wijatta irennuang, aja. Makkedaki lagi lakkai baine pajaiwi. Namo lakkai taja to tarennuangengngi massumbangengngi. Iya. Aja. Iya. Iya. Iya, mabbaine. Iya, tuoki lagi na melo mabbaine, apalagi ko mate. Aja na. Aja na. Oh, iya. Jadi, bettuanganna makkuye. Ipabbiasai alewe yakkibbuareng memang bokong. Iye, pabbiasai alewe yakkibbuareng memang bokong. Usahakangngi nengka memang bokotta, iyo poko natambai mani tauwe, ka de' nananci masalah. Iyo poko engka bokotta makkeda iya de' namanessa. Makanja ko makkiro, iyo poko makkeda we. Natuki lagi ka de' nalupaiki. Teni gare ko engka anakta tatilo Juppandang makkulia, masa gi mattalipo ko de' nacappu dina. Iya. Manessa tuki ya. Manessa tuki. Idi na bawa male dasar aleta, aja na tau utanai. Idi tuwe makkokkoe, manessa mappahang agama, tuli loki mappengajian, maccoki massikiri, maccoki maga. Akkasiaga kira-kira tasiarai tau matoatta iyaro matewe lalenna sitaung. Lao makkiburu, massiara kuburu. Kasiaga kira-kira. Biasa kedua, biasa to ketellu to. Iya ko ketellu ko pakko pura mappabotting. Pabbotting parue melo napassiara. Tabayangkan ni ko idi lagi mappahangnge agama, tuli maccoe lao mappengajian, akkaduami massiara kuburu sitau, maga panatta. Maga matu kira-kira, tatajengngi nasiaraiki, pappada matoi di makkeda tau matotta natajengngi nasiarai. Pajaini. Makkeda kau natuki lagi dalle ko ningerrangi apalagi ko to mate. Iya. Iyanaro maknana onna bicaraku makkeda bikine tissengngi maga sijakna tae nallupaiki ko to mate, maka degaga tau tajampangi. Iya. Itu pentingnya kehidupan kita manfaatkan betul. Tapakkeguna. Iya. Apa kenri melo lona di to mate? Tette itu. Apalagi di macoe memang hai. Enre. Nah, de tona to majjanci la kalamo tapi ai. Angatta memang ni. Iya. Iya. Maloloe lagi nala, apalagi matoe. Ya, manessa. Iya. Jadi tapi kan makoro. Iya tu tau maupa, tau engkae amala'na mannennungeng. Naiya namakokkoe wita, istilahnya mammulai cedde taggiling keadaangnge. Saya mulai resah dengan keadaan ini. Magi wakkada mammulai taggiling keadaangnge, lebih nafokuskan wita tauwe ibadah yang tidak terlalu lama pahalanya bisa diraih. Nah, kegana yaseng termasuk umrah itu. Iya. Iyana umrah we maladde mario marennu tauwe nasaba de je nasala paddoanna memang to je Nabi Ibrahim. Alena memang to millau doang, iya tu ampai Ibrahim apa wettunna tama Makkah nataroi anakna nillau doang metto, alengngi acenningeng ati tama tauwe konrongnge we. Tama tauwe napaccuni anrewe, napettu sininna anre engka maneng ko Makkah. Engka sala, engka pokona engka maneng, na degaga tuo kuro. Karoma mi magi nengka maneng anrewe, donna Nabi Ibrahim. Iyanatu ampai jamaah haji, jamaah umrah, bawa anre, bawani bajabu, bawani bale rakko, engka maneng laba. Namo pekko batena petugas ko bandara paressa laba moi. Na doana Nabi Ibrahim. Degaga engka maneng laba, bajabu e ko mai engka maneng. Becce laung nabawa to. Degaga. De nengka naruntui ara e makkeda anre aga si je iya nabawa. Engka maneng moi donna Nabi Ibrahim. Sehingga iyaro tau pole ri okkoro maladde macinna. Tapi iyaro Nabitta naisseng, naisseng Nabitta makkeda ummakku matu berlomba-lomba lokkoe karena pahalanya. Tapi iyaro Nabitta engka potensinna berumrah sekian kali. Tapi magi de nalakukangngi Nabitta terlalu sering umrah. Nasaba napagguruki makkeda aja terlalu marepa ko jokka, kecuali pengantara umrah to. Iya di aja. Maderri ka tu makkeda, aja kammanaha iya taperhatikangngi na iya pahala loppoe we isalai. Apa iya tu ka umrah sunnah, endaftar haji ni jolo. Aja na jolo talo umrah, endaftar haji ni. Iya tu ko pappromosi travel, makkedai enreki jo umrah nappa lao haji. Iya ku iya de. Tabbali i. Daftar haji ni jolo, aja mo napalas tonri mendaftar, umum ena. Iya ko de tenre Makka tamate, talolongenni appala hajitta. Nasaba kita tidak naik haji bukan karena tidak mampu, tapi karena aturan negara. Iya, aja na tamasara. Iya tu tau pura mendaftar haji natakko matei, nengka anakna menre Makka, wedding nahajiang. Karena dia sudah berniat untuk haji. Makkiro, engka to tau sigilingang otakna, pura mendaftar haji, napassu idina, nappa napake menre umrah. Tau sigilingang otakna itu. Magi makkeda sigilingang otakna, we manengka iyaro sunnah mupala yolo nappa wajib musalai. Kan begitu. Haji kan wajib, umrah sunnah. Aja na mucabu iyaro. Taroni okkoro, makkeda, "We, tepati tajang." Ah, aja na murusu iyaro. Na iya ko pangobina Puang Allah Taala, de mu metta mattajeng. Cinampa nurusu iya, selesaikan saja, pura-purani attajenni. Yang penting purani mendaftar, depe tenre, malolongenni. Karena kita tidak naik bukan karena tidak mampu, tapi karena aturan negara. Nah, iyanaro na pada wasengnge, engka passui dina nappa na daftar umrah. Iya tau make tu pada ko nabalu HP na nalliangi pulsa. Pada lebba itu. Atau nabalu motoro'na nalliangi helleng. Iya. Kenaseng ibu e nabalu bolana nalliangi addeng. De wattengi, ah, de wattengi makkeda kamaki, wah, nattengi ustaz e mangumrah de. Saya terkesima ketika membaca satu riwayat, satu risalah, makkeda 70.000 tau menre Mekah, na ciddimi tau itarima hajjinna. Tapi iyaro de itarimai hajjinna, de to na iya menre. De nenre, de najokka. Aga jamanna ero te, pajjai sapatu, engka tu biasa makkeda passamere sapatu. Nasamer i sapatunna te, najai ko massuro majjai tauwe. Na mappammulai nabukka iyaro jama-jamanna, napammulai tappa latto kami mati-ati. Makkeda meka pasipulungi dalle'ku ye, meka menrekangi Makkah. Iya moro najama, najama mattau-taungeng nara napasipulu dina, genne tongeng napake menre Makkah, sisenna melo lostor i, nabawani dina melo lostor i ro untuk makkamaja menre Makkah halo haji, naruntuk mani habali bolana, mala manu mate konrang roppoe. Naleppa tanaiwi makkeda, "Maje tu nangka malako manu makko tu na manu mate je tu. Hara tu yanre, aga nase bali bolana. Ai aja namo jampangi ka. Hara ri sesemu tapi halala ko ria. Nasaba engkero anakku maliwaseng, mate ko de nanre, na iya mi wedding walangi." Maka halal baginya, tetti wae matanna. Napodangi anak aja nani tu muala. Uang yang dia pakai menstor untuk haji itu iyanaro nalengi, makkeda lono melli manu, melliangi anre anakmu. Aja nani tu muala. Dan inilah orang yang diterima hajinya. De nalao Makkah nasaba pura nabbere duina. Tapi 70 sabbu tau menre Makkah na iya mero ciddi terima. Aga maknana iya, Pak Bu? Ini pelajaran. Pelajaran. Magi je ro nabitta na makaladda ega ibadah disebut sama dengan umrah. Massempajang sunna duha dua rakang, dena to melo sele i appalang umrah akkaciceng okko suri monri naseng nabitta. Oke. Namake ga tau malao lisu lo umrah tapi dena duha. Toh? Dengar. Salat asar empat rakaat, salat sunat empat rakaat sebelum asar, itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Iya. Iya, apalagi ro, sempajang sunna patang raka yolona asara ero. Itu sama dengan ibadah umrah. Jadi kuncinya agama kan begitu. Magi na mega ladda, magi na magampang ladda. Magi na magampang ladda, bahkan majjenne ki okko bola nappa lao masigi massempajang parellu make nabitta. Itu sama dengan umrah satu kali itu. Bahkan ada orang katakan umrah dengan haji. Massempajang sunnah Isra. Pada ko to menre Makkah melaksanakan ibadah haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali, tamma, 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 nasaba nabitta sempurna. Nakkatellu lalo iya mo. Aja kamma to mallao lisu lao mangumrah, nangkai silessuretta de ganrena. Engkai bali bolata de namadeceng. Iya, tapatuji. De watteangi, iya ko makkeda katelluki menre lalenna sitaungnge, usahakangngi kacicenna. Iya kaduaewe tapakeni untuk ibadah sosial. Iya. Tapakeni untuk ibadah sosial, tabantu silessuretta. Apa iya tu waramparang iya ko yappunnai mopi, depa tu niappunnai. Iya mi ko dena niappunnai tu nappa yappunnai. Iya. Tapahanni? Malasa ulu ni kapang. Bettuangenna salama takkatenni mopi, idi mopa ko mopi tanggungatta, depa tu niappunnai. Makanya disebut amanah. Tapi setelah disedekahkan itu sudah berhenti menjadi amanah. Nasaba tanniani dipertanggungjawabkan. Purai palette, pahalana tu dilolongenni. Salama idi mappunnai wide. Jaji tu lawangnge okkoe jaritta, okkoe tappotoe tu gangka sikku ko loki bottingnge. Tania tu idi punnai tu. Amanami. Pa, mega toni wita makalelea makokoe. Toko emas berjalan. Iya, aja na bu biasa-biasa na. Iya. Tellu, iyanaro ipake aja na lettu sikku ya pita maneng. Iya, lao botting engkani monri benre mako engka toni mattempele engka toni. Iya. Lo, aja na. Maka aja takkeda, "Ah, nanukku matoha." Tania to anumu, tania to ko melli. De cocok ni. Tapi engka yaseng kewajaran dalam agama. Iya. Jangan berlebih-lebihan. Iya. Iya tu makanja lao tengngae. Iya. Ah, biasa-biasa. Iya. Apa iya tau make itu tau malasa mi je itu. Iya. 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 Jadi, tapi insya Allah aja na. Iya. De tu tappunnai, mateki matu baine monri malai, kenri melo na tania alena malai. Namanya itu sali sapa tapake soli telli, tapake malleppa aja na tapake massempajang parellu. Engka mo tu passelle na kuburu, masa gia de nanissa Puang Allah Ta'ala makkeda napake takku massempajang meka to layangi makanja. Nanaissa. Apa makapo tega tauwe ko malleppa iro sali sapa na makai soli, sujadanna makai bellu. Napake, padahal sempajang sunna, sisana lo massempajang parellu ler keddikangnge napake. Lo, deh. Mana kejero sempajang sunna mpatuju, nappa ero sempajang parellu mpasala. Kan begitu. Mestinna ko tu massempajang sunna, biasa-biasa kan. Iya naro pake ro ko makai soli ko tu massempajang parellu. Iya naro. Bobo Surabaya, bobo Jakarta. Wah, oke ga. Cuma parellu mi matika. Sitongenna ko iya, Pak, Bu, saya ndak sepakat dengan kudung itu. Nasaba kita kan bermazhab Syafi'i. Iyaro Imanta Syafi'i, iya to allongngewe, yawana sadangnge aurati. Aurati e, ko makkunrai e. Iye. Jadi iya ko masali sapa, ki engka tu sali sapa, engka paka, gagasana? Tania res, Bu, engka nunna ko e, engka kosna. Istilahna engka metto matakke la yolo, iyaro nataro ko sadanna. Iye, iya tu pole Malaysia. Kudung Malaysia. Iya tu sitongenna tu, si cocok ladde tu. Apa iya ko iya termasuk ni aurat iya, Pak, taniana wajahun. Apa iya tu makkunrai rupanna mi tania aurat, sibawa pala limanna. Iya. Jadi tania aurat iya tu. Itu makkunrai ko, tapi iya nanona ko ilalengnge. Laban itu, uluanna makkunrai aurat to tu. Iyo pokok kui banrene to lusu e, tania ulu asanna bulu-bulu mi. Sisala ya. Aja takkada wa, manrasani tu. Itu ampai makkadami te bulu mata, bulu anning. Makko itu bulu inga. Nasaba bulu, tania rambut. Sisala ya. Jadi, iya miro ulu e de na cocok. Na mopo tu ko mi coppo na ulu e kongka renda-rendana iyaro sali sapa e. Natakko menre ko coppo na ulu e pada antena kedo-kedo makko e sabarani. De nassana tu sempajatta. Apa aurat itu kelihatan. Nasara assana sempajangnge menutup aurat. Nah. Jadi iyanaro telli sali sapa ero aja natakkabellongeng. Namasolang. Iya katu, iya ko de pale na iyaro telli. Iya ko puraki melli sali sapa soli, tasuroi jai i natambaiwi ku yolo hi cedde. Iye, engka tu. Na iyapo ita sura sappa ballo, wah, lettu menre, menre lalo koe, nappa mappala nakkoe. Tennia ji sali sapa, iye. Iye, ini beratnya ini. Iya, jadi, tapi de to ko muslimah de to nakko. De, iya. Iya. Itu penting itu, Bapak Bu. Karena Syafi'i itu menganggap ini adalah aurat. Sehingga ketika kelihatan itu batal sholat. Yo pi diarone maka nyameng, Pak. Iya nakali cubu na uttu e siba posi e salama ni. Iya na tu ampai sampai hari ini lettu ya asso e, Pak e. Ina de usapaka iya tu makkeda iya tu cadar e wajib ditutup. Saya tidak sepakat. Makkeda wajib, makkeda tu makkunrai tu rupanna aurat. Saya tidak sepakat. Nasaba iya ko wukkufu i tauwe, de nawedding maccadar. Naona mai gare. Jadi iya ko wukuf orang di Arafah itu tidak boleh pakai cadar. Nah, iya ko pakai cadari dianggap tidak sah wukufnya. Berarti ero rupanna makkunraie bukan aurat. Apa iya kene aurat wajib ditutup pada saat wukuf. Ya mana lu tala dasar? Tidak usah. Tapi kalau mengatakan cadar ini dipakai sunnah, silahkan, tidak masalah. Tapi kalau mengatakan bahwa orang yang tidak pakai cadar itu berdosa akan dibakar, wah, tunggu dulu. Nasaba iya ko wukkufu ite justru disuruh lepas. Berarti wajah wanita itu memang bukan aurat. Nah, dengan telapak tangan itu kan. Makanya tuh pakaian ihram naroanewe kan pita kalepana. Kan begitu. Nasaba tania aurat kalepa, posie mi. Itu, ya wana posie la yawa gangka uttu itu. Kayak miro. Ini penting saya sampaikan supaya jangan kebablasan makkeda langsung nahukumi. Nasaba naparentangan ni cadar e, namakkedani mesti maccadar te madosa, maka tidak. Mesti dipahami dalam hukum fikih. Walaupun saya sepakat dengan orang yang pakai cadar. Untuk menjaga pandangan kan? Iya, sebenarnya kan perintah agama bukan yang dianjurkan itu menundukkan pandangan. Namo tau maccada ko tuli munyili madosa tokki. Atau ro paccada tu napalalakattui mata de. Tettai madosa nasaba yang diperintahkan menundukkan pandangan. Iya. Engka to tu naita te nappa na tu lolala tu mata mako nasa de to natanrai ka de matakku mi bang naita. Jangan. Yang diperintahkan agama itu menundukkan pandangan. Iya. Kemudian, iya ronna ro pesangengi, makkuye. Iya ko kehidupannya nak makkadaka nak mula-mulai tak balik. Jadi sappaki Pak Bu gare, amala cicemmi jama. Dena to mallo lisu. Cicemmi jama na tauwe mani monri makkaresong. Gitu. Iyana ronna ro termasuk makkeda engka gaga ko tu bangsa na kongka masigi. Tapi aja na ciddi ya. Pak manrasa tokki tu ko ciddi mi tunrui massumbang ko masigi, apa ini ruttung itu sabarani. Aja na ciddi tunrui massumbang, pokoknya ko 10 masigi ko seddi bolata 10. Tau saka engko engka ko tu mabbangun si, pertama si ki ko semmeng, pertama ki kassi. Magai supaya kita banyak berharap. Ya pokokna nangka masigi tonrui leppang. Ya menerima koro pak kuite karo maka masigi maroa okko. Elo na koro. Biasa na massumbang kadai de. Engka pelaku ko. Yang penting kasumbangekku. Iya makkiro. Yo poko ciddi mi okko basa de bolata tonrui massumbang naruttungi panitia. Oh de ga, bampa di linro e kada Muhammad cappu ras de na jala pahalate di. Labaki. Iya. Pada mi je tu ko to mabbisnis to. Iya ko ciddi mi to ko tabukka. Iya ko tattutu nia tu de na gatu rennuangan. Yo poko 10 to ko tabukka de. Iya ko tattutu ciddi ka mo paleangnge. Makkitu sitonganna. Nappa ni ko to makkasiwiang aja na sirupa. Massumbangi tillau dongeng ti tauwe. Kan makkiro, magi je, Pak, pada miji tu pabbalu e, Pak Bu. Magi je ko ma iya tu pabbalu werre e, nak balu tarigu to, nak balu golla to, mak balu golla-golla to, mak balu balu to. Maji na megala ada rupana na balu, apa makkeda barenna tarala. Pak, iya ko werre mi bai balu na de na ga tau melli werre, manrase de gaga poleang. Makko mati tu tolle masigi e, angaji-ngaji ki, assempajang sunna ki, assikkiri ki, assidakka ki, barenna tarima. Engka makkiro. Iya ko ciddi mi, apalagi ko iya mitu lettu makkada kama pite na lupa tama purana mabbere selleng te lupa na masuk. Iya manako de ditarima tu ciddi de na gaga narennuang. Cappurengngi. Iyo pokoknya di engka mopa sikkirita, engka mopa paddongetta, engka mopa maka ya. Itu kuncinya. Jadi aja na ciddi mi tarennuang. Sakangi apa iya tu ibadah ka de nulle jamin. Apalagi makkokkoe kan, semakin rahasia sebenarnya itu ibadah semakin makanja. Narekko ibadah sunnah, iya miko ibadah wajib itu dinampakkan. Makanya sempajang parellu itu yappitang, sakka yappitang, iya ko makanja itu makkalicubbu, kega sempajang sunnah, pakkalicubbu, aja yappitang. Iyanatu nakkeda Nabitta, makanja itu ko sempajang sunna nokko bolae. Apa ko bolae kadi kan mitai. Iya, yo pokokku masigi mega sumpajang sunna mega tau mitai. Kemudian usahakan iyaro bolata na makanja-kanja tu yonri, nonri barakka. Pakunri massempajang tu nonri barakka, apa tu masigi kan manessani mabbarakka. Iyatu ampai ko to, iyatu biasa ko to manu makkeda, iya ko bola to makkeda tempat yang Aga po? Iya ko masigi makkedaki tempat yang diberkahi. Onrong mabbarakka nasaba masigi. Iya ko bola makkedaki onrong masagena. Nah, apa iya ko makkedaki onrong mabbarakka tu masigi onrong mabbarakka. Iya ko bola itu onrong masagena. Iya. Diberikan ketenangan, tempat yang diberikan sakinah, gitu. Ko engka bola yonroi na de na matennang ati itu, berarti makaleleang itu. Makanya ko meki mangaji-ngaji ki ko bolata. De wakkada apa ngaji ki? Engka to tu tau radio mi naputara. Iya, angaji ki. Gitu. Iya. Iya, angaji ki. Ngaji-ngaji ki ko bolata. Sempajang sunna ki ko bolata. Iya. Iya ko makkada, "Woi, mawatang, Ustaz." Iya ko massempajang sunna ka terlambat na. Kama ni te, nappa kala tu ko masigi e, magampang. Asijaki majjenne, nappaki massempajang sunna jenne ko bolata. Oh, kopi masigi massempajang sunna rawatib. Tapi imonrinna pa matu, tabawani lo bolata. Nah, monrinna loro e, kopi boleh jama. Monrinna issae, okkopi boleh jama. Aja nalo ko masigi tajama. Matanre metto godaanna. Apa sininna ibadah itu matanre appalana, matanre to tu godaanna. Iya. Iya, maderri ni ko lettu bola dua ni, meni manonton, metoni tuda, metoni liu, metoni manre. Makega elona, iya pokokki masigi e, dena mega gangguanna. Iya na pura na mabbere sallang, malemma makkade massempajang sunna. Tapi Nabi tidak pernah tegur orang kecuali sahabatnya, kecuali karena dia menyimpan sholat sunnahnya di masjid. Ditegur. Iyampareng okko Nabitta, ya, "La taj'al buyutakum maqabira." Aja umpajiki buru longi bolamu. Onroi massempajang, onroi mangaji. Iyanatu nisuro parewai. Iyanatu nakkeda Nabi, masaro lebbi sempajang sunna ko kui bola jama. Iya. Apa bolata tu tonro iye, mabela tu barakka. Ede, mabela barakka e. Jadi usahakan ina barakka iyaro bola ero yonroi. Iya. Tau poko bola aju je tu amang-amang mo cedde. Iya, iya ko bola batu tu nama kurang-kurang amang. Iya. Pak, tapi namo bola aju mangkoko mega to di de namang. Pasi bola ni kamarana WC. Iya. Saya beberapa kali itu ternyata saya dapat itu. Ternyata dari dulu ulama kita itu mengantisipasi itu. Nasaba kaero kamara mandi, WC, bekasi, ku kamara sibettu to. Nah, iya ko sibettu WC siba kamara, iya na tabbukka pintunna kamara mandi, maka jin itu kan pasti silura loko kamara. Jadi idi mato taro setang oko kamara itu. Nama-nama iya re. Magi na mega tau nakenna lasa makalelleang, kadang de nulle matinroi matanna, kadang tak merasa terganggu. Bali bolana nasasai. Bali bolana taro-taroi nasai pura memang ilalo na nasoki ro bolaku ya. Tapi tau nanu, padahal alena taro setan apa tau na. Kan begitu. Kan agi baca, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is." Ya kui baca ya kan jin itu akan bergeser itu untuk perlindungan kita. Bahkan engka tau panrita, saya belum sampai ke situ menjelaskan itu. Saya belum masih mengkaji itu. Makkeda iya ko tabbukkai pintunna WC we, nakkui laleng kamarae, maka kamar dengan WC itu dihukumi WC semua. Makanya itu tuh, engka tau panrita bahas iyaro makkeda, iya na tabbukka iya tu, yang nggak WC maneng itu. Itu kira coba deh. Kasih lurah itu. Makkeda pekko ni. Iya, apa ya, wale mani antisipasina. Ko de tasepakat iyaro, Pak. Saya agak tidak itu. Depa, saya belum agak sepakat ke situ. Tapi ya, ko meloki matika, iya, kia wale amanna. Makkeda de, iyaro pallacakna WC wero, paganai dua, engka pole laleng, engka to pole saliweng. Iya muassu lacakni aja biarkan kita buka. Iya mutama lacai. Nasaba magai, idi matu. Kiro. Ah, itu kuncinya. Jadi makanya sekarang kan, iya matu tu sitongenna to panritata dulu to matotta na makegala mappatika. Nasaba kan, iya poko magala muki millau doang, na mungkin rokin ri tataro bolata ko makanya mi paddoangetta. Na mungkin rokin ri modele na ko makanja mi paddoangengnge kade naci masalah. Tapi iya ko to makunru paddoangenna to macapa pajaini. Iya, sama kunru paddoangenna macapa. Alena mato poji makkibua onroang lasa nappa makurang paddoangeng. Nah, itu. Makanya kita harus. Makanya upasangi engka beberapa ayat itu yang kita mestinya lingkari itu. Tapala ero. Termasuk dua ayat terakhir Suratul Baqarah, lima ayat pertama Suratul Baqarah, ayat kursi itu. Jadi mestinya dihafal itu. Iya. Ada juga beberapa doa-doa itu penting kita hafal. Iya. Jadi doa termasuk ko to melo jokka kan dena paja tu idi naccuriki. Maka ko makkikan tidak anu. Semua jin itu ikut. Mungkin titai. Itu anunya, makanya berdoa. Kemudian yang terakhir, saya juga wasiatkan kepada keluarga almarhum, makkeda, usahakangi tasiap, istilahnya, taluangkangi waktu untuk sesekali menziarahi orang yang meninggal. Nasaba padai akkalebarakenna tu kongka anakta tuli ma-SMS, tuli ma-SMS mi, tuli na-chat mi. Oke, magani tu, disi-disi moki ga, tuli na-chat mi. Sibawa engkai pole. Iya. Ya kokko mi WA tuli nakiringang mi WA, tuli makkutana nakiringang mi kada, "Mudah-mudahan madisiki tu ma, mudah-mudahan madisingi Pak." Makanja sa. Tapi iya ko engkai pole na to siruntu, lengngi kanjana. Makko lebba'ni tu tau matewe narekko engkai keluargana lo siarai. Dia mendapatkan kenikmatan yang tidak didapatkan ketika tidak diziarahi. Iyanatu ampai Nabitta sesibuk-sibuknya tetap menyempatkan waktu untuk ziarah kubur setiap pekan. Nabitta minggu-minggu massiara yopo idi. Iya. Apa? Iya. Iya. Jadi usahakan. Iya ko macawe moi, ko macawe moi. Iya ko mabela-belai. Iya to tu biasa ko engka tau mate, tolona mangantara to mate, to matteru na lo siarai, biasa makkoro. Manfaatkan itu. Iya. Saya kira iya pengolongan ya Bapak Ibu sekalian. Modala untuk idi maneng. Iya. Iya rona dua kalimat tapegai. Pegai salawat ta lao ri Nabitta, pegai istighfar ta. Iya matu ko ramalangi aja na istighfar. Tapabbiring jo istighfar ta, ko ramalangi. Kita pakai al-afu. Jadi pakai Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Aja na astaghfirullahalazim tapake jolo ko ramalangi. Wedding sai baca tapi kurang-kurangi. Al-afu tapake. Nasaba iya tu al-afu passussu dosa, tania pattutu dosa. Iya. Jadi iya ko makkedaki astaghfirullahalazim, laitutu mi tu dosae, deni sussu. Pada mi ko engka oki okko kertasae nasala to mala tip X ni tip X. Iya tu tip X e de nasussu oki e natanra mi. Engka mui laleng. Ena riaseng istaghfara. Iya ko makkeda al-afu menghapus. Jaji de memetto sininna dosata pura tajama laipaccingi. Iyanatu nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau massukku puasanna imanan wahtisaban, iman dengan penuh keikhlasan, pada tu anak-anak baru jajie pole ri wettanna indo'na. Pada kertas kosongnge. Iyanaro yaseng fitrah. Makanya makkeda te Idul Fitri. Kan begitu. Kurang-kurangi ni istighfar jolo, pegaiwi alafu. Makanya itu ko melo buka teka dipake. Allahumma innaka afuwun karim. Kan itu dipake. Nasaba tattutu memetto. Na duami tu, ya ko deno ko ramalange, okko sempajange. Kega ko sempajange, Rabbi gafirli warhamni wajaburni warfa'ni warzuqni wahdini wafini wa'fu anni. Ya, okko sempajange sini. Nah, iya. Jadi makkuro, iyanaro tapake dah. Apa itu ko makkedaki astagfirullah, engkamu itu ipita manamuki matu engka ro engka muala anu ne. Lako mappengajian na dua kotak muala he engka ro he. Engka makkoro, de to gaga ko de gaga. Iya, pita maneng itu. Iya ko al-afu itu dihapus memang. Nah, tausahakan yang tassussu aja na tattutu. Saya kira cukup sekian, akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.